guys, jadi kita mau makan kayak misalnya kita makan siang apa, misalnya pakai makanan pagi apa. Jadi kayak ini kan aku terlanjur banget videonya sore-sore ya. Jadi tadi itu siang aku udah makan jadi pertama sore-sore ini kita mau makan siang guys. Kita baru aja ambil gunting dan kita mau lanjut. Ini guys, kita mau buka serealnya dulu ya. Salah ya, buka susunya dulu. Nih susu, kita pakai susunya ini ya guys. Terus minumnya juga, kalian mau tahu minum aku apa? Enak banget sih minum aku mah. Minumnya es teh, enak gak tuh? Nih kita kental banget. Setengah aja, karena setengah aja. Karena biasanya sebat kental. Biasanya aku gitu ya guys. Udah terus setengah. Aku mau masak sereal tuh pakai air panas apa aja? Aku air panas dulu. Ini itu kita airnya pakai air itu aja. Coba ini. Oke, abis itu kita taruh di kompor. Nyalain. Kenapa ini? Nah, ya pengen udah nunggu. Kita mau minum es dulu. Seger banget guys. Itu belum mendidih. Kita sambil nunggu, kita ngapain ya? Bosan banget. Nah guys, ini mangkoknya. Nih. Seralnya ini doang. Bisa kan aku kan semalam beli seral ya. Seralnya itu ini apa namanya, dibelinya di Indomaret. Oh, beli sepak ya guys. Yang kata mobil-mobilan bis itu yang warna kuning itu guys. Kalian pernah beli nggak? Itu loh. Terus kan dapatnya 3. Yang Milo sama apa tahu itu yang bunga-bunga. Terus sama kayak gini. Cuman itu bentuknya itu kayak ada telinganya gitu. Terus itu enggak. Aku kan makan yang bunga itu pas malam. Terus ada aku makannya yang Milo. Terus kayak ternyata yang bunga rasanya gak terlalu suka. Terus keesokannya kan aku masih ada yang sereal kayak gini, cuman itu ada telinganya guys. Aku simpan di lemari. Nah aku tuh belum sempet ini, terus aku tidur sama keluarga aku tidur. Terus bangun-bangun aku kayak main HP gitu. Aku bangunnya jam 4. Terus habis bangun aku langsung kayak cuci muka, makan, gosok gigi, habis itu mandi. Terus habis itu udah, terus habis itu aku main HP lagi, scroll TikTok ya guys. Terus tahunya aku ketiduran. Pas bangun-bangun aku mau bawa sereal, aku mau ambil serealnya di lemari. Ya pas dilihat hilang. Terus aku ke dapur, lihat ke tong sampah ada bungkus sereal. Terus aku bilang, sini adiknya yang lagi makan, adik aku guys makan. Terus aku tanya ke dia, kamu yang habis makan sereal kakak ya? Padahal itu sisa 1. Terus kata tadi, iya padahal dia udah minum pororo. Terus guys, airnya mendidih guys, panas banget kayaknya. Kita coba tuangin dikit saja, semoga aja cukup. Ini saja sudah cukup. Ini lagi guys, panas. Kalau biasanya ini kekecilan gak tahu sih. Iya sih, kalau ambil yang gede lagi ini udah ada. Kita aduk dulu. Ini baunya enak banget susunya, kayak terasa banget. Kalau sudah buka dulu ya guys. Ini aku mau makan sore, aku makannya banyak ya guys. Aku mau makan sore pakai sereal ini dia. Guys, sebetulnya ternyata itu bukan tong sampah ya. Aku belinya kayak gini loh guys. Nih lihat, kalian lihat kan, ini udah ada bungkus gunting itu pasti ada aku juga nggak makan tuh kalian lihat kan tuh. Ya aku belinya kayak gini tapi udah habis. Di sini banyak banget. Oke guys, ayo kita aduk dulu terus sampai rata. Habis itu kita bawa ke sana. Kita mau makan di mana ini jadinya? Makan di sana aja. Terlihat guys, ya aku udah selesai. Dan minum aku hari ini itu es
nikmat banget. Wow, masih panas. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Minum. Lanjut. Enak banget ya. Lihat. Enak banget kuahnya nih guys. Susunya. Ayo guys, kita mau ASMR ya. Muka aku terlalu dekat, harus hindarin lagi. Udah. Lihat udah tinggal dikit. Mau minum. Ntar kuahnya kita kasih adik aku. Guys, soalnya di jalan bakso. Capek banget punya. Terus tetap semangat untuk makan. Ada kenyang, perut aku sakit. Masih sedikit. Kita makan. Gak kuat. Udah, kita suruh adek aku dulu. Panggil adek. Adek, mau nggak habisin sereal kakak? Mau nggak? Mau nggak? Tadi aku tak habisin sereal kakak yang nggak apa-apa itu kakaknya. Tanya mainan Please. Guys, yakin habisin sereal aku. Adek aku nonton ini. Dan situ, saya punya kakak. Dan situ. Tuh guys, ada aku makan terus ya guys. Udah tuh. guys, punya mainan apa di rumah? Komen di bawah Lap ya. banget. Tanya mainan cek. Jadi aku buang sampah dulu. Ini sampah bekas ada aku tadi. Yupi, biasa lah. Tuh adik aku tuh sukanya nyampah. Guys, makan malamnya ini ya guys, lanjut part 2. Bye. Oh iya, darang. Guys, makan malamnya lanjut part 2 ya guys. Bye.